Three, two, one, go! The winner is Ness. Three, two, one, go!